arjap ke kalilang. Seta neli chinilo, Karbi Anglong arat ahirjume kedo kave ahirjume kedo ajoine si pini dak neli mahang ke karbong asonsi neli ta chetheklonglo. Lasi la neli si asap seta nanglitum karju bor-i pen nanglining le chepangsamji aphan si neli ahin pen ke chiningrilo. Neli non ICU along pen nangvaretlo, non dak cabin along si dolo. Lapen kecho ason amung anta kecho kangtung ason ke kali sitame neli cho bor-idetlo la chepangtang tangtangji aphan. Nangtum pen puthot kachingki kachethan sulongji aphan neli theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chiki si hirjume ke nangpajirlo. Mane ke la-an than biar bilonglo, tin tokpang atum, han chojor atum, chukang chip atum anta sikai si hini ta nangvardunlo. Lapen mane abang ke avedet sitame amek kri anta nangbudun nangdo, lasonsi neli arjulonglo, lake neli kang anta pu pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke rengta rengrelo ma pusi kaike ta chipuver tiki. Si non pini arni anta kadokave ahirjume kelong ke lale neli ning aklong pensi chodenglo. Lapen rat ahirjume apotsi pini dak puthot neli irangrang pen nangkebu pusi nanglitum aphan athengno karjap longlo pusi neli ke ning kachethelo. Tame non nanglitum ahirjume nangkehangpi abang ke ington nanglang neli ingtang pame pule chipulong kalilang, lasi ahirjume nanghangpi ponlo. Lapen laso ateng dambom pulote ilitum chetong thulong dei.